Hirseng Anglong mate ilitum kedo Karbi Anglong along ador kedo ahormu, thengpi thengphrang, arlong sangti, longle kik pen chenglok ador kethedung ason do. Bonta keklem nangji aron ateng pen keklem kledet pen kanghu kanghi pen keklem kedam atum kedo ajok isi pen isi nangjumbom asonsi non apor dolo. Non malom Central Range keparlo East Division pen West Division Disama, Jamuna alangroi adung arai malom ongdung sangti mohol abeha keklem atum permit avepin pen sangti kiphurpon chimit mepin asonsi do. Kedamtang apor ahut Diphu Arboretum cum Craft Center along Forest Department atum pen kachingvaipon amei along sangti mohol abeha keklem atum royalty kitu telang atum amen paklangponlo. Anparta royalty kituji atangka lakh lakh keklang dolo. Laso ateng pen royalty kachipipe atum kedo-an aphanta Karbi Anglong Autonomous Council pen notice mate kapachini alo palipo pulo. Bonta bangso aron patoitedet asonsi dokoklo. Anparta machine pen sangti kiphurji aphan ahukum alo piponpe. Bonta non malom JCB lapen machine pensi sangti kiphur hangjo hanghai asonsi do. Permit ke neke machine pen aphrang pen ta longle pule he. Sita nonke nahok le dam ta monit aphrang ason ra monit kephur ya ke avedetlo mati. Machine pensi nonke phurlaplo. Okol dak neli along kalilo. Dak arvi ar-e ta do, theklonglo nanglitum. Kaprek atum along ta lason saidelo, machine saide nonke. Machine saidelo. Tangki tuan ta. Tangte la machine pen kiphur ke, la gari hum aphan ko-an minute nangji kepleng ipha? Ende ke a machine la jitu football ketok pupu do ho. La sangti kephurvek la pine abang he. Latum abang jongsi thek pulote adha ghonta an pen ta plengdet. Lapu-an JCB lapen machine pen sangti kiphur hangjo hanghai aphi ta forest asaikam atum kangsamdunri ke manghu meme. Mate arlo arlo pen tong forest asaikam atum kacherapdun doma puta cheroktok arat atum pen arjupon. Sangti kepon kevan agari atum kedam kachimit mepin ajok tovar phangno-etlo. Laso pen ajok barla apor lote keso ke-un-e kachepon lapen lo kacharli osomar atum kedam kevang aphan tovar karnuk langbung langpet pen akesung akeboi chetong nangkok titilo. Anparta non ningkreng apor ahut abangke sangti kepon kevan agari kacheleng kachimit mepin ajok rat atum kacheleng kesung donanglo. Anparta gari kacheleng aduk kejangplung pen ajok osomar atum keso aphan setame phere memelo puta hadak rong arat atum pen pherangke athengno nangningjedun rinti. Netum ke kesung keboi tangdetlo apot, ningkan kep angbong thu ke lapusi dam varalo, keng pen dam varalo, bareha ahutlo pulote. Barekha ke kopuson lo labangso? Ke kari pon un-edetlo. Kari ke cheleng un-elo, kali langbung, kali langbung lo. Keso ke-un-e ahut ta lapusi chepon arelo, pusi thilap pen chingdoi pon arelo. Pu-an akesung, nelitum nata. Jirlo phirlo ta abangke sangti keroi mati. Sangti roi pon ke la aduk pajangplungpo. News report, Karbi Anglong Live.